a tātou tāpua i atu i le atua. Le aso le nei na whai e le li, i tātou oli ma fia iai. A wāna o fia ina o lātou whai mai i a te au. Tātou te o le whale o le li. Jerusalem mai, e tutu o mātou vai i o whai tutoa. Si o tātou te talo. Le nganga leo lo nuu, o lo ainga o lau e kalesia. O mātou atua i o luma le alie. O no le paia ma le silisili ese o lau o fio. Whaalia le nei aso o e au mai mo i mātou. O mātou atua i o luma e ala i tāpua inga, maosi ngā taulanga. Pe tai ele atua toa se ngā luenga, pe au noa malo whātasi mai. Mātou pulu nai nai le fio mai o loa nganga pa ia, e sa unia whalea nganga i mātou. Ina ima whailawa na mātou wofu i nātu le nei tāpua inga, ia whaimawi inga i lau fio. Lo swafa Yesu o mātou te talo ai nei. Amen. Le pese o le asa, lua se lau malefitu tātou te pese ai.
le faitauina o le tusi paia, o le tusi fitfilia mai le whengainga tuai, lau tusi o salamo e se lau, tolu sifuru ma le fitu, tātou te faitauina whatasi, mai le whai upu mua, whangata e le whai upu e ono. Salamo e se lau, tolu sifuru ma le fitu, o le whai upu mua, whangata e le whai upu e ono, tātou te whaitau whatasi ai. Whafonga ia whionga pa ia le atua. Whaitau. Mātono nofo i au ai o wai tawhi pāperunia. Na whitangisi ai lava i mātou. Ina ua mātou mana tua siona. Mātou tautawina, mātou ki tara i lungo ngā rava o iai. Wana ino mai a te mātou i lea mea o ena taitai a i mātou le tāwhianga. Ia mātou pese i upo le pese. Tātou fo ina whāti ngā mai a mātou. Ua ino mai i ori, ua whapea mai. Ia o tō pese mai a i mātou ni pese a siona. Pe whape wheo na mātou pese le pese le ali le nu ese. Jerusalem mai, a whaia ngalo oe i a te au, i a ngalo lava e lo lima taumutau. A whaia o te le manatua oe, i a papi a e lo laulau whaiwa e lo mutu. E a le whaasiri i Jerusalema, me uma o te fia i ai. O le tuswitfilia mai le whengai ngfou, o le evangalia mareko, i lona matau po sifuru ma le ono. Tātou te whaitau whalawhai mai le whai upo e sifuru ma le lima. E o atu le lua sifuru. Evangalia mareko le matau po sifuru ma le ono. Whai upo e sifuru lima e whangate le lua sifuru. Tātou te whaitau whalawhai ai. O whetalai atu po i hoia ia te i lātou. O atu ia o tau le lalangi uma, i nā tālai atu ai le tala le lei tangata o malava.
mulmuli atu fo i nei whailonga i e whatuatua. E te tuli e la tau te moni i lo ingoa. Tau talatala i la tau i ngana fou. Ma vai foi ona feta le yato le li o Yesu ya te la tau ona ave na ele o ia le langi ona no foi le o ia le tuta matau o le atua e whamanuia le atua il tātou whaitau mu whalongo nisi nei o ana whiong paia. Ia te pēa le viringa e whawavau. Pese se laus fumaleono, tātou te pese ai.
tātou whamaulalo lu mo le atua le tātou te talo. Le atua pa iai, le atua sili ese, le atua le lofa tu noa, le atua o le whamaoni. O moli mau le sio manga, i lou sili ese ma lou mātango fie. Ai meiso le aso e fua i mai mo i mātou, o le aso e whapa i eina. Ina i mawhai e ona mātou whasota i atu i lau fio. E ala ia mātou tāpua inga, ma mātou osi ngā taulanga. O le whamai moe tu tasi lea o lo mātou atunu. Ai maise o le nofo e kāle sia i le whata whaitaulanga, ma le whata whaitaulanga. A o mōli mau lau tala le lei lo mātou wola whale whātua tua. Ai maise foi o lo mātou wola whasota i atu, i lo mātou wola whaongai. O le nganga vi ia e lea ma le nganga whawhitai, mātou te ofo i nātu i lau o fio le ali ie. O no me sili lo e whaie pē lo mātou wola. O lo lea o noa na mātou oli ma fia iai. Whamoe moenga ua e whātau nuina, o na olo au whātasi mai mātou. I ui lawa na whasoa ina i mātou i whainga tāma pua ngā whaleo langa nei, pe i tai le li e mātou te o malanga pēr i le mauti noa, o lo i lau fio lo mātou wola, maso mātou malosi. Mātou te whawhitai awa noa lo e saunia pēr mo i mātou, whai e foi mātou mo sui o le kālesia sā moa. Ina ia mōli mau pēr lau tala lei whangani anganga, ia whaolaina mō lau o fio malau mālo e whawawau. Whawhitai mō ngā luenga o nei aso sā mai lava le tai au e o mai le afiafi. Leo malie pēr lau tala le lei o mātou o langa whaongaina. O le oli lava lea ma le fia o mātou loto. Whawhitai o lo manuia lo mātou no nofo ai tonu o le nei atunu. Manuia fo le tāpua inga, anai o mātou a inga i Samoa. O se tafa lava le lalolangi, o lo ta ape atuai o mātou a inga ma mātou tama whanau. Whawhitai le atua o mōli mau le aso sā. A wā o lei lava se mea e whawapole nai mātou. O le oli ma le fia o lau fio. O lo tapa sāi nai pēa lo mātou wola whaongaina. Whawhitai le mōli mau o lau tala le lei mo i mātou. O lo fina ngalo lava le au na mātou wola ma sawa wali ai. O te mau ainga whasoa mo i mātou, a wale ati na eina o mātou ainga o mātou nu, ai maise o le mālo ma le kālesia. Whawhitai tele lo mātou atua. Whawhitai le moli mau lau tala le lei, i lea whata ma lea whata. E peo na o ina i peo lo mātou wola i la le whātua tua. Ina i o mātou wola peo mo oe lo mātou atua e tō tasi. Mātou te whawhitai, i le whisoa soani mai o le nganga pa ia, o lo mātou mālosi lilo o lo na tautoa luaina lo mātou wola. Sili lawa i mea uma le whawhitai Jesu Keristo, e taulanga o le whaolatanga na i e sauni e lona soifua pa ia. Mātou toi maua i nele mawhitanga whatasi ma oe, ai maise lo mātou wola whamanga loina. E iate o e pēr le vi inga le whamanu ma le whanetanga. Ono lo walofa wa sili lawa lea. Mātou la ngona pēle nganga wha maulalo atu i o luma. Mātou te whātu ese o i mātou o le tangata angasala. E le lava so mātou ato toa. Te leo mātou vai vai. Tō whinga wai wala wina iai mātou o le ato toa so na whātino ina. O nolo mātou vai vai la le whātua tua. Alofa le lie, wha mā ngalo mai i mātou. E a vea pele taulanga na saungia Jesu Keriso. Toi fuata ina ma whanau fuwina ai lo mātou wola. Ma toi sauni ato to ai mātou le tino le mawhau ma le ngang. Se ola o fuinatu i au ngai whai ai lo finangalo. Whamanuia la mātou tāpua inga le ali ia wa whai ai o luma. Au whai ai mātou ma suia lau e kālesia. A wāla utala le lei, ina ia mawani a nganga e whaolaina. E whamanuia lo mātou mau ai atunu esi. Whamanuia fo le tāpua inga, au mātou a inga i Samoa, o mātou mātua, o mātou e kālesia, o mātou au lotu e mesa o lo mātou mālo.
ia whapeo na e whamanuia i whiau mga luenga le soifua atia, ina ia manuia le lautele o tangata, i le tino le mawhau, ai sili ai le ola whale nganga le moli maua le kalesia, whawhanga tangata, ina ia ola mo oe lo mātou atua. Ia mātou manatua pēla tau, lo fia maula o soasani, o lo mamai nisi tonu o mātou ainga, tonu o whale mai, aia suru whainga po whale le au mātutua, pai atu lo mana whamalo lo mo i lātou uma. Ai foi o maua i whanoa noanga, whamawhanawhana, whamaise atu lo wanganga. Tālo si eina le ngāso longo whiau mga luenga, ai maise o le whamoe moe, e peo na iei le kale si au au i lana whanutele, tālo pēle le ie, ina ia wali itia i mātou le mana o lo wanganga. Mātou te malo lo si ai, whai au whiau, whamanuia le malo Samoa, lona tawati na ina i ona taitai, mo le tō wha wale manuia lau tele o lau whanau. Mātou te talo foi mo ngā solonga le vai aso, i ona fuafuanga mo na whamoe moenga whain tangata malana i lona whātaunu ina. Ia meisi foi na ia mātou whanau le o lao ina. Tau taila o whio mo i mātou te saonga le muai. Ia iu le vai aso, i le lofa ma le anga le lei o lau whio. Le nāla mātou te talo, whatasi ma te talo le leo i le loto o e sila fia. Whaia pēa lau whina ngalo. Ai mātou te fia te talo pēa te talo na e awa o mai. Lo mātou te mai o le langa. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo mālo. Ia whaia lo whina ngalo na lo langi e pēa na whaia le langi. Ia e whai mai a te i mātou le aso nei o a mātou me ai e tau ma le aso. Ia e wha māngalo i a te i mātou ang saka. E o i mātou foi o na mātou wha māngalo i nātu, i e wāanga le mai i a te i mātou. Awa foi teitaina i mātou le wha o sosonga, a i e la vea i a i mātou nei le leanga. Wa e o le mālo ma le mana, a toa ma le vi inga e wha vavau. Amen. Tātou tāpua i tātou taulang foa. tātou talo. O lava le atua, o le na moa iosi taulanga mo i mātou, e ale le soifua o lo mātou li o Iesu Keriso. Wa o ina i fo i mātou i la le whātua tua, ina i o mātou i loa o na whai taulanga i ante oi. Nisi nei o whamanianga i lo mātou wola. O mātou toi ofu i nātu, whātasi mo mātou tangata umanei.
Mātou te fia whaitau langa I pē lau fio ma lau whingalo. E ala le atina ina o lau I kālesia. Talia maila mātou fōai. Ia e whapaia, ma ia e whamanuia mo I mātou. Ono lo suafa Yesu o mātou te talo ai. Amene. Whawau pēle nganga o le whaitau langa. Pese se lau lima sifun malvan. Oh
launga le swafa mamalu o le atua tolu tasi pa ia, le atua le tamā, le atua le alo, le atua le angang sa. Le amaua le matua I tusi na tātou whaitawina. Salamo e se lau, tōru sifuru ma le fitu. Ao le whaiupo e whaolo I ele whesili e whapea. Pe whape whio na mātou pese, le pese le ali I le nu ese. Pe whape whio na mātou pese, le pese I le ali I le nu ese. Le vanglia ma rekord mi tāpu e sifuru ono, o le whaiupo e sifuru ma le lima, o lo iai le whātonunga. O atu ia o tau le lalangi uma, I nā tālai atu ai le tala le lei tangata umalava. O atu ia o tau le lalangi uma, I nā tālai atu ai le tala le lei I tangata umalava. E whape whio na mātou pese le pese le li I le nu ese. O atu ia o tau le lalangi uma, I nā tālai atu ai le tala le lei I tangata umalava. O le manatu au tua o le launga. E whaalia le mana o le atua I lau tausini onga o lo whai. E whaalia le mana o le atua I lau tausini onga o lo whai. O le manu lau tio le whonu tele o le nei tausanga luafe se furu maleiva. Whaalinga o le mana o le silisili ese. Whaalinga o le mana o le silisili ese. E whaali ia te ai. E whaali ia te oe, e whaali ia te au. E whaali le kālesia. E leo se mana tātou te tau oe sa ili mai. O lo I tu tonu o I tātou. Ma o la le to I tā ua I se whamatalanga. O lea ua whaafafonga iai le atunu. Pe ona iai le tala le leo le tai au. Pe I tai. E fia tau tala lava le tala le lei. Whale tangata au maunu ese. I le loa ai o le mana lea. I se tau mawhainga ma se tau tua. A wā lo tupu pēa le whesili lea. E pēo na whesili ai le whaisalamo ma tangata o le tāwhianga. Pē whape whio na mātou pe pese, le pese le li I le nu esi. A wā lo no whanga sili lea, ona I loa ai le mana o le sili ese. O to tonu o puapua ngā, ma to tonu o whaingatā. O le no whanga foi e sa ili ai, le tu ai ngā whātua tua whale tangata o le atua. A wāo se whātua tua e sili ma le tāua. E le tau ngō fielo na tau. E whātau le soifua ma lo tātua wola. Ua pei lawa se tupe. I lungo le lau lau. O lo tau I ai whātau inga le lalolangi. O le langona le nasa mitai I ai. Le na fatuina, le salamo sa whaitawina. Taimi o whita, ma whaingatā, ma puapua ngā. O le vainga I le aitele o Yerusalema, e mita ai le tangata iutaia. Le tutonu ngala mua le tāpua inga, ai maise o lona whātua tua. A le nei ua whāta ma ia, I le tāwhianga I Papelonia. O lea ua whaasauina maina I le Peru. A o le nei foi ua toe, ave na e whaatangata o taua I le tāwhianga. Lea ua ola I se olanga, e le māsani ai. O le loto whaavaivai ma le toi lalo, ma whaapalapala I loto ti ngā. Lea ua tamu whaifita fita Papelonia, e whaasufir whaisalamo. Usu mai sa lato pese,
mai siona. Le whaale velave o tupu. O le eise pese e fia usuina i fafo atu o siona. Whai mai ala tau. O vi inga o le atua mamalu ma le sisili ese. E lema whai ona usuina i se isi lava mea. Vanga nā. Tonu o le malu i Yerusalema. Wa a whai nei ai tali le mana. O lona winga. Ua whaatoi laloina le tapo inga. Tau loa ki tara i lungo ngā rava. Ai whaasanga ifo e whaile lotu ti ngā ma le whaanoa noa. O lo maua fo i ta whianga sa iai profeta pe o Isaia ma Eskielu. Sa filo ai tangata nei. Ai sa ese langona. Ntau la iai o la langona. Ma va ai atu le lumana. Peitai le fai salamo. Ua toi tepa i tua le ai o Yerusalema. Whalongo fo ilana fisili. Pe wha pe whiona mātou mi pese. Le pese le li le nu esi. E le o ngā whamtau pusi sili. E wha pea. O le tā whianga. O korokota lava lea. O inalo iai le winga lo loto. O le sā tauro. Taimi o le matua ola whaia ina unisi. Ngau sio la tō whātua tuanga. Isi tala inga fōu. Peona tātou loa. Tō tele la tō na whāwai vai. I le tū la tātou i Jesu le sātauro. Ai tō i titi na maua pea le whātua tua. Ona ole moli maua ke riso. I le nā whātua tua. E kalesia. I ona whata e fia. Ma sa moa le atunu pele. O a wha maite nei foi a fionga pa ia le atua. I lo tātua wau mau ai atunu esi. A wā o lau lea. Misiona wha whai whi au. Ale whakasai whafo mai o Samoa. Ia ave ese le fisili lea. E whape whiona mātou pese, le pese le ali i le nu ese. E pe iai ua le eise atua, i New Zealand nei o lo tātou ngofo ai. Whai mai perfetanga. I o tau whau whale mana ngofo ai. Whai whato anga ma ai. Ma tāpua i le atua, i atunu ese nā. O lau fwoi lea whangu. I lau au lotu. I lea aso sā, ma lea aso sā, o lea aso sā, alu le lotu. Tā pua i maosi le taulanga. O le nā le wha mua o le aso sā. A wā o le aso o whai e le lii. Tātou te oli, ma fia iai. Le sā pati, ma le aso sā. O lau pūlenga e, taunga mau. Se fulu ma le lua au lotu o le pūlenga. A o malanga a ngai le tū tau matau e whai tū la o te drive ai. A walu le tū anga vale e lima i tū la o te malanga ai. O lau lea tala e whai so. Ai maise i la tō o lo malanga mai whawai taimi ngā luenga. Pe ama le ono au lotu o lau pūlenga. O lolo lotu ai tangata nei. A ua siasi e. O te whama ite ia te lātou. E tāpua inga Samoa. I a inga manu o mātua. O le lotu. Tautua nā le lotu le asa. E leo se sao lo tonga o lo tau o mai ai. O le nāwha i ai le atua i le whātoanga. Ma le whale whasi manu o lo e ngalue ai. Fas fulu itu la e pule ai le company ya toi. A le overtime e pule ai oi. No winga. Tau ana e se ava no le sa to te o ai le lotu. Ua tumu lotu ala pulenga. I ai la tau nei o lo mai. Ngā luenga whawai taimu. A wā leo malama le soifuanga wha New Zealand.
no wasiasi atu fo ia nei le asal to tu Hawke's Bay e lotu tu fatasi e kale se tolu o lo iai lau tala na fai a uma ne tato lotu a fai o eni ngā luenga le afiafi oi whao ngā le aba noa nā lain tōu mai ale lotu ia maua le tali tonunga ma le whātua tuanga o le polo inga Yesu ia tātou o atu mo le tala le lei e peo na whamawina le vundia ma reko o lo iai le whitalenga sautua tolu a Yesu e winga le aluatu mo le tala le lei whai mai wa umaranga aluenga a Yesu o le aso au atoe usupo atu le metu ufua e te talo ai ai sau pe teru mwhai mai Yesu lo sa iri tangata umwa ia te oe no winga le ai asa si o Kapernaumi leo a ngai me le mele te iai ai whai mai Yesu ia pe te tātou atu i unu ula te mai te o tā lai ia le tala le rei o wale mea nano usau ai ia me se foi o le whetalainga a Yesu le tangata lea na ulu tino ina te moni to tele le sa whai ngō le ke ono whai mai wa umwana wha malolo o na whai atu le ia Yesu o te fia muli atu ia to e me umana te alu iai ai whai mai Yesu alu lo fale alu lo wainga ma tau atu iai me te tele o whai ele atua ia te oe malona alofa ia te oe ia ma le polo inga muli le a Yesu leo sa ngai nei mo na so le asa auni Yesu e fio le langi ai whai atu le uso o atu ia o tau le lalangi umba tala i atu iai le tala le lei i ta ngata umalapa o le mori maulea le kalesia i atu ngui fafu ua le mapu le tau longolongo le tala le lei ma tau te le toe fisiringia foi pe toe sue ni whamalama wawawa ai a Samoa le ai o le mātou nofu ai New Zealand nei mātou nui fafu e ati a ele polo inga lea Yesu o atu ia o tau le lalo umma le fo o malosi ai ngā luenga wha missionary le kalesia e whakasa i atu nui fafu ina ia polo ina tangata umma le wha moe o le atua e ala le saunoanga Yesu o atu ia o tau le lalangi umma tala i atu le tala le lei i tangata umma napa oi nā polo iai le whaalinga o le mana o le atua i lau tau sinionga o lo whai le tau sinionga le o le sa ta pena ai e le apostolo Paulo le ngā luenga wha missionary inu ese e ngā lue whatangata tau sinio e tau sinio ina i manu malo le atua i loto ma manatu ma mawhauwhaunga o tangata o le mori maufo lea whale tala ni lei tātou ti tau sinio mole mea sili ia whaimawi inga i le atua. Amene. Tau mo fai pea, pese se lau fitu sufa, tātou pese ai.
na aso mātou sao, Samoa, mai se foi le Kalesia, mai au tama whanau, o lo au mau I atu no esi. Manu te leina whaiva, e atina ina o le tātou malo, ai mai se le Kalesia I le whatawhaitaulanga, ma lea whatawhaitaulanga. Manu ia le alo atu mo le fontele o neiva yaso, tātou whae u le tatalo. O umola mātou ngā luenga le lie. Ai whamoe moe pēle ngā luenga mana lo nganga. Mau aise nganga mo la wofio malo malo e whababau. E ala I lau tala le lei o mātou whalongo ai. E lungo I mātou manele loftu noa la wofio le atua le tama. E lofsisi le ese o Yesu Keriso lo mātou ri whaola. Mau pele maftanga ma oia nganga pa ia nei fo ia sa maso uma. Mai o atu le whababau e whababau lava. Amen.